Helo, Dafydd Evans dwi, prifwythredwr, a fy hoff air i ydi ardderchog. Helo, Aled Jones Griffith dwi, fi di pennaeth Coleg Menai a Choleg Menai Dwyfor. Fy hoff air i ydi potensial. Dwi'n gweithio yn yr adran ffeithrwydd yn y coleg. Hoff air Cymraeg i ydi ffrind, achos mae'n neis cael lot o ffrindiau a prynu ffrindiau newydd yn y coleg. Dwi rheolwr maes raglen yr adran addysg gyffredinol. Fy hoff air Cymraeg i ydi teulu, a da ni'n falch iawn o'r teulu sydd gennym ni'n Grŵp Llandrillo Menai. Iawn. Karen dwi'n gweithio yn yr adran iechyd a gofal. Yn hoff air i yw braf. Di ddim yn braf heddiw. James Elson dwi'n pennaeth gwasanaethau academaidd. Fy hoff hanner goffi ysgol y Cymraeg. Dwi'n diwtor iaith Gymraeg yn y grŵp. Fy hoff air Cymraeg i ydi cefnogaeth, support. Achos da ni gyd angen rhywun i fod yn gefn i ni. Cefnogaeth. Brynodol, Toby Prosser dwi, cyfarwyddwr gwybodaeth a llywodraethu. Fi hoffi i'r Cymraeg ydi chwareli gwgan. Fenwi di Dafydd, dwi'n gweithio gwasanaethau dysgwyr. Fy hoff air Cymraeg i ydi panad. Enw fi di Dyma Jones, dwi'n rheolwr adran adeiladwaith a fy hoff air Cymraeg i ydi crefftwyr. Dwi'n gweithio yn y llyfrgell, library. Fy hoff air Cymraeg i yw tawelwch. Helo, Hannah dwi, darlithydd busnes, a fy hoff air Cymraeg i ydi cariad. Sara dwi, a dwi'n gweithio fel swyddog cangen y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn Coleg Llandrillo. A fy hoff air Cymraeg i ydi teulu, family.